Engka tau matu de' nengka napole tana marajae. Tidak pernah naik haji. Tapi diberikan sertifikat haji pole ku Puang Allah Ta'ala yang ditandatangani oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabitta tandatanganiwi. Magai? Waktu di dunia, pura massempajang subuh, tudang-tudangi massikkiri, lettu mompo matanna essoe, massempajangi dua rakang. Diberikanlah pahala haji dan umrah yang sempurna dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Hadirin jamaah maghrib yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, mari kita sama-sama menghadapkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada kesempatan ini Allah memberikan nikmat kesempatan, nikmat kesehatan, nikmat kekuatan, dan nikmat-nikmat yang lain. Sehingga dengan tiada rintangan, kita melangkahkan kaki dari kediaman kita menuju ke tempat yang mubarakah ini guna melaksanakan salat maghrib. Alhamdulillah, kita telah laksanakan dengan berjamaah. Mudah-mudahan segala amal ibadah yang telah kita lakukan diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga Allah memberikan keselamatan, kebahagiaan di dunia, dan insya Allah keselamatan dan kebahagiaan yang hakiki di akhirat, insya Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat dan taslim mari kita kirimkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nabi yang menjadi uswatun hasanah, contoh tauladan dalam segala lini kehidupan kita. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, sekarang ini kita masih berada pada bulan Safar. Bulan Safar ketika diartikan secara tekstual, itu mengandung makna kosong, tidak berisi. Kenapa dikatakan kosong? Ternyata dalam sejarah, ketika masuk bulan Safar, orang-orang Arab dulu, iyaro bolana banyak yang kosong, meninggalkan rumahnya ketika masuk bulan Safar. Apa yang dilakukan? Itu pergi perang. Lo mammusu. Yang selama 3 bulan tidak ada peperangan. Mulai bulan Zulkaidah, Zulhijjah, dan Muharram. Jadi 3 bulan ini kosong, tidak ada peperangan. Tapi setelah masuk bulan Safar, dimulai lagi peperangan. Makanya banyak yang meninggalkan rumahnya sehingga dikatakanlah bulan Safar, bulan kosong. Itu dalam sejarah. Namun demikian, dalam melakukan amal soleh itu tidak boleh kosong. Ya. Makanya Islam datang, alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan tuntunan kepada kita semua agar tidak ada waktu kita yang kosong dalam beramal. Makanya di dalam Al-Quran, ketika Allah menyebut masalah waktu, Allah dengan kalimat sumpah. Coba kita lihat, wal fajri. Itu kalimat sumpah. Demi waktu subuh, waktu fajar. Wadduha. Demi waktu duha, waktu pagi. Wal asri, demi waktu asar. Wal laili, demi waktu malam. Wan nahari, demi waktu siang. Allah menggunakan kalimat ini, ayat ini dengan sumpah. Ada wawul qasam. Di dalam kitab-kitab tafsir, bahwa ketika Allah bersumpah, itu menandakan bahwa itu adalah hal yang sangat-sangat penting. Sebagai umat Islam, nelorengngi Puang Allah Ta'ala mempergunakan waktu sebaik-baiknya. Wal fajri, waktu subuh, Allah memberikan tuntunan kepada kita semua agar mempergunakan waktu subuh, waktu fajar dengan sebaik-baiknya. Wadduha, gunakanlah waktu pagi dengan sebaik-baiknya. Wal asri, gunakan waktu asar dengan sebaik-baiknya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Orang Arab mengatakan, "Al-waktu kas-saif." Waktu itu adalah saif, bagaikan pedang. Nanggai Ara'e, waktu itu adalah pedang. Narekko de'ni abbettang, idi nawetta. Kalau tidak digunakan pedang itu, maka kitalah yang ditebas. Ini perlunya mempergunakan waktu dengan sebaik-baik. Ketika melihat waktu sekarang ini, nelorengngi para ulama kita untuk melihat waktu yang sebaik-baiknya ini. Engka wettu nelorengngi pakkeguna ladde. Makanya kesempatan ini saya akan sampaikan. Pergunakan ini. Engka eppa wettu nelorengngi pakkeguna ladde. Tabe kepada orang-orang tua kita yang mungkin sekarang sudah kepala enam atau kepala lima lah ke atas. Kepala lima, kepala enam. Iko kepala tujuh kapang makurang di? Kepala tujuh. Ya. Yang rata-rata kepala enam lah. Kita yang sekarang ini kepala enam, mari kita merenung ini. Apakah ketika dulu masih muda, wettutta riolo malolo-lolo mupa? Maga kedo-kedota wettutta malolo? Mega tu makkekkuwe kepala enam, tapi nanti akhir-akhir sekarang ini baru dekat-dekat dengan masjid, dekat-dekat dengan rumah ibadah. Mengaji-ngaji ni. Mappammula makanja-kanja sempajanna. Tapi dulu, wettunna kallolo, wai, mega betta. Mega betta. Jarang menghadiri majelis taklim. Jarang di masjid. Jarang duduk dengan orang-orang yang saleh. Makanya untuk sekarang ini, engka eppa wettu saya akan sampaikan pada kesempatan ini. Tapakkegunai eppa wettu ya. Untuk menutupi yang lalu-lalu itu. Wettunna riolo ro jarakki beribadah. Mungkin dulu jarang mengaji, jarang mempergunakan waktunya. Sekaranglah saatnya ini. Engka eppa wettu ya. Yang pertama adalah bainal maghribi wal isya. Pallawangenna mangaribi sibawa isya. Sekarang ini. Mungkin waktunya sekitar 1 jam. Tapakkeguna wettutta magrib sampai isya. Meloki massikkiri, baca Al-Quran, istighfar, memperbanyak salawat, atau mendengarkan pengajian, mendengarkan ceramah, mendengarkan kajian-kajian antara magrib dengan isya. Tapakkeguna laloi. Kapan tidak? Magapi kira-kira to melo pakkeguna kesempatatta kalau bukan saat-saat seperti ini? Ada orang yang mulai pagi bekerja sampai sore, majjama matteru. Tegani kira-kira itaro untuk akheratta? Mappammula ele lino ilallu, sampai sore lino mopi ilallu. Tegani monro itaro ero? Kesempatan untuk beribadah, kesempatan untuk akheratta, bekal kita menuju ke akhirat. Antara magrib dengan isya ini, pakanjaki. Makanya, alhamdulillah, sekarang ini banyak masjid yang saya lihat, iko lo massempajang mangaribi, dena nalesu bolana. Monroni matteru. Monro matteru. Dena lesu. Biasa utanna makkedaka, magi de talesu bolata? Makkeda, lesuka naseng bolaku, silaloku lettu, issasi. Yapo ko monroka masijie, weddikka mangaji, massikkiri, istighfar, banyak salawat. Sampai bisa 2 juz. Narekko de to mengkalinga ceramah, itu bisa 2 juz antara maghrib dengan isya. Itu narekko to mangaji, tabe ini tomatoakku engka hadir. Narekko malengngo bacata, itu 15 menit 1 juz. Bisa. Iko malengngoi. Iyami ko marekke-rekkei. Ya, setengah jam. Iko marekke ladde'i sijang. Iko marekke ladde'i, wedding sijang 1 juz, 1 jam 1 juz. Bagi yang lancar itu 15 menit bisa 1 juz. Jadi pallawangenna mangaribi sibawa isya bisa sampai 3 juz dibaca. Jamaah yang dimuliakan Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, tapakanjaki. Yolona subuh. Itu sekitar, ya, setengah jam lah. Sekitar setengah jam, 30 menit sebelum masuk subuh. Tapakkeguna kesempatatta okoro. Agi pegau? Bisaki salat tahajud, salat-salat sunat. Tapi yang paling bagus untuk zikir adalah perbanyak istighfar sebelum masuk subuh. Okko lino, Pak Bu, ye, okko lino, ye. Engka to okko lino, depa namate, belum meninggal, tapi mancajiwi tanra-tanra to lise suruga. Depa namate. Niga to iyaro? Ini disebutkan di dalam Al-Quran. Tanra-tanra to lise suruga depa namate. Disebutkan dalam Al-Quran, as-sabirina was-sadiqina wal qanitina wal munfikina wal mustaghfirina bil ashar. Jadi mudah-mudahan engkaki salah satunna koro. Tanda-tanda to lise suruga ya. As-sabirina, orang yang sabar, to sabbara. Was-sadiqina, orang jujur. Wal qanitina, orang istiqamah. Wal munfikina, orang pemurah, to malabo, to mabessa. Wal mustaghfirina bil ashar, orang yang istighfar, memperbanyak istighfarnya waktu sahur, yolona subuh. Napamegaiwi ello addampenna sebelum masuk waktu subuh. Jadi makkeda gurutta, itu sekitar 30 menit. Sekitar setengah jam sebelum subuh, tapakkeguna kesempatatta okoro. Itu waktu yang sangat istimewa. Tapi berat. Narekko de to mabiasa, berat. Magai? Wettu tinroi. Wettu tinroi. Narekko de to mabiasa, makanya ada satu prinsip, narekko meloki makkamala, tapassa-passa aleta. Tapassai. Itu yasengnge makkamala, passa aleta. Narekko de'ni passa aleta tu, ai, marejjing. Nasaba engka saisanna tau makkekue, sampai sekarang ini engka mopa saisanna tomatoa. Magai de'pa tolo masiji'e mabberjama. Naseng de'pi ga pole. Waseng je matoani de'pa tolo majjuma. Naseng de'pi ga macenningnge. Ramalangnge de' nappuasa, magi de' to mappuasa. Naseng de'pi ga gero, de'pi ga pole. De'pi ga pole, aga tatajeng, de'pi ga pole. Aja tatajeng ero, aja tatajeng. Itu yasengnge macenning makkamala, narekko simata ipegau'ni, makkoli-kolini pegau, narekko makkoli-kolini pegau, akhirnya mancajini kebiasaan gangkanna Macenninni nyawata pegau'i. Jadi, tesengnge makkamala, iyepa namakanja tu narekko simata pegau'i. Untuk awal-awal, ipassa-passa paleta. Orang yang jarang berpuasa, nappaki melo mappammula mappuasa, oi, makarejing. Makarejing. Belum pernah ke masjid. Nappaki melo mappammula. Ai, makarejing. Makarejing yakkajeta. Magi, nappi melo pammulai. Makanya, waktu sebelum subuh, tapabbiasa aleta. Ye makkekkuewe, ye ku meleki, mele moto magampang ladde. Magai? Semua HP ada alarmnya. Ada alarm di sini. Iya. Engka maneng alarmna HP-ta. Bunyikan itu. Bunyikan. Yang menjadi masalah, narekko moni we alarme, moto. Tapi moto mi peddei. Moto peddei, nappa matinro pemeng. De' namoto lo majjenne, moto mi peddei. Maka de' manyameng sedding ku puraki moto nappa matinro pemeng. Malunra tinrota. Wah. Tapi kaminang makanja alarm, alarm hidup. Makanja ladde itu. Aga yaseng alarm hidup? Narekko idi oroanewe, beneta. Beneta tedduki. Narekko idi makkunrai, lakketta tedduki, makanja ladde itu. Alarm hidup asenna. Pokokna aja paja teddu ko de' naoto. Aja paja teddu, oh, pokokna teddu matteru. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Saya dulu ada anak saya di Makassar yang di pesantren itu, iko tette eppai mattedduni pembina asramae, najarang de'pa gaga moto ai. Malani sempro. Passempro. Iko passempro na de'na moto maneng, magai, marica maneng ko de' naoto. Kenapa seperti itu? Musti dipaksakan. Dipaksakan, Pak. Begitu juga anak-anak kita di rumah. Tapassa anakta moto. Paksakan anak. Jadikan itu sebagai kebiasaan. Tapabbiasai sejak kecil. Nanti ketika besar, pasti nengngerang iro. Ada wettutta madenni, wae rajiki lo masiji massempajang subuh. Sekarang ini, ya, kita meloki massempajang subuh. Magai nengngerangi wettunna ro anak. Jamaah dimuliakan Allah. Selanjutnya, yang ketiga, iyanaritu narekko puraki massempajang subuh, onroki tudang-tudang sampai terbit matahari. Waktu isyraq. Inilah waktu istimewa ini. Waktu istimewa. Orang yang melakukan ini luar biasa. Luar biasa. Narekko meloki lolongengngi, jangan menunda-nunda waktu. Karena ada dulu saya punya sahabat, makkada, Iye matu narekko pensiungnga, narekko pensiungnga naseng matu iya pokokna okko mani masijie. Okko mani masiji mabbere jama, mangaji dan lain sebagainya. Tapi depa napensiun napau ero, depa napensiun. Iko pensiunna naseng matu, pokokna melo na geso mabbere jama. Makkedaka, tajaming moga aleta narapi pensiun. Siapa tahu depa to pensiun atau mate. Jadi bagi yang belum pensiun, aja tatajeng makkeda pensiun pa matu, nappa ka melo mabbere jama. Jangan. Mulai sekarang ini. Tapammulai memang ni makkekkuewe. Terutama ini. Aga sabana de nahalangi jama-jamatta. Narekko puraki massempajang subuh, tudangi, massikkiri, mangaji, istighfar, dan sebagainya, mengkalingiki ceramah, dan sebagainya, sampai waktu isyraq, mompo mata essoe. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shallal ghadata fi jama'atin, tsumma qa'ada yadzkurullaha hatta tatlu'a syamsu, tsumma shalla rak'ataini, kanat lahu ka'ajri hajjatin wa umratin tammatin, tammatin, tammatin." Makkeda Nabitta, nigi-nigi to massempajang subuh, mabbere jama, pura massempajang subuh mabbere jama, tunangngi, napakanjaki sikkirina, napakanjaki parengngeranna, gangka mompo matanna essoe, waktu isyraq, nainappa massempajang sunna duang rakang. Makkedai Nabitta, "Kanat lahu ka'ajri hajjatin wa umratin." Engkani nalolong appalang haji, nani umrah, haji, umrah sempurna, sempurna, sempurna. Bayangkan ini. Kira-kira siajang ero? Lebih-lebih cedde sijang. Lebih-lebih cedde sijang. Makanya di mana ke hadir, pergunakan waktu ini. Appalang haji umrah talolongeng. Hari kiamat, engka tau matu de nengka napole tana marajae. Tidak pernah naik haji, tapi diberikan sertifikat haji pole ku Puang Allah Ta'ala yang ditandatangani oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabitta tandatanganiwi. Magai? Waktu di dunia, pura massempajang subuh, tudang-tudangi massikkiri, lettu mompo matanna essoe, massempajangi duang rakang. Diberikanlah pahala haji dan umrah yang sempurna dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira marejjiga kira-kira pegoye? Narekko nappaki melo mappammula, marejji-rejji memeng. Tapi narekko mancajini kebiasaan, ai, marejjing de tinggalkan, marejjing. Pokokna narekko pura massempajang subuh, monroni ro. Majani nasedding, makalallaini nasedding narekko de nassempajang nappa lisu. Kenapa? Sudah menjadi kebiasaan. Makanya di mana engka hadir iyaro, de toga namega kesibukanna, onroki cinampe, cinampe mo iyaro, de nahalangi jamatta. Sekarang ini, untuk waktu sekarang ini, nasaba maju-maju sita wettuewe, jam 6 lewat sedikit, tette 6 liwa cedde, weddinni massempajang sunna isyarak. Ya, sekarang ini. Ya, sekitar 6, 3 menit, 4 menit. Weddinni massempajang sunna isyarak. Narekko massempajang sunna isyarak, itu sekitar 2 menit. Jadi, tette 6 liwa 5 menne, selesai semua. Weddinni lesu ku bolata. Weddinni lo makkantoro. De nahalangi jama-jamatta, de nahalangi. Pahalanya luar biasa. Oleh karena itulah, ulangi pemeng, idi maneng ke tomatoa ke hadir, yang dulu mungkin waktu riolo puraki abetta-abetta riolo, wettunna kallolo, wettunna naddara sampai sekarang ini, nappi kasi nanennung-nennung ero egana riolo ro amala de napegau'i, maka pergunakanlah waktu ini. Pallawangenna Isya, pallawangenna magribi sampai Isya, yolona subuh, kemudian setelah sholat subuh, monroki cinampe, tudang-tudang sampai terbit matahari. Yang terakhir, iyanaritu yolona mangaribi. Nah, yolona mangaribi sekitar 15 menit. 15 menit yolona mangaribi. Ternyata waktu itu Allah membagikan rezeki batin. Mallele dalle batin Puang Allah Ta'ala koro. Nigi-nigi to tudang-tudang maringkalinga, maringkalinga bang di masjid, maka Allah akan memberikan rezeki batin pole ku Puang Allah Ta'ala, ketenangan batin. Makanya de tomatoakki, narekko de to gaga marejjing-rejjing nakko jamatta, okko bolata, asijaki lo masiji. Makanja tu narekko okkoki masiji, naba pabbangnge. Okkoki masiji mengkalinga pabbang. Gangkanna setiap yang diucapkan azan itu muazzin, kita ikut membaca. Sehingga lolongeng appala maraja pole ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan Allah, oleh karena itulah mudah-mudahan kita semua yang hadir dapat mempergunakan waktu sebaik-baiknya. Nasaba magai, kapan tidak digunakan, kapan lagi kita memotivasi diri untuk beramal kalau bukan sekarang ini? Kenapa? Karena waktu tidak pernah berhenti. Waktu terus berjalan. De nakenna lepa wattutta. Kapan tidak digunakan sebaik-baiknya, maka kita akan rugi. Maka dia Puang Allah Ta'ala, "Wal asri," demi waktu asar, "innal insana lafi khusr," sesungguhnya manusia semuanya rugi. "Illal ladzina amanu wa amilus solihati," kecuali orang-orang yang beriman dan beramal saleh. "Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri," dan orang-orang yang saling sehat menasihati dalam kebaikan, dalam kebenaran, dan sehat menasihati dalam kesabaran. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.